Selamat datang di Serambi Dakwah Channel. Silakan like, share, dan subscribe. Nyan cara baru rah pingan. Ala 2018. Aduh, barang, ha? Barang. Mana pingan? Nyan meukré pada peungeue, ha? Lagi. Gila, gila, ha. Nyan celok keunoe. Cara baru, cara baru, cara baru. Na khauri nyoe lagèe nyoe ni kira. Contoh barang. Contoh barang nyoe. Mana payah peurunoe nyoe, nyoe kada peugah. Ni kada jok ya. Kada jok kamera. Kada jok, oh. Contoh ni ini, kan? Ha. Ke kompor le. Kompor-kompor ka padum yue ke bikin tu kena mantong. Padum bidang tu, padum belanga lah. Nah, kepala preman ni, Pak. Hah? Nyan contoh. Ha, ruah rangda bacut. Ha, nyan bak pisang, nyan bak pisang. Cang-cang, boh. Tanglai. Tanglai. Udép kompor. Udép kompor bacut. Nyan gawa yum bacut. Gawa bacut nyan ban. Nyan gawa-gawa ya rasa. Kam kubo bacut. Tiga kompor lah, yang kubo. Nyan ban. Nyoe kan gulai pajoh ngon bu nyoe biasalah. Ha, nyoe contoh nyoe. Ha, contoh. Nyoe kuah eungkôt di. Ha, culok di lam nyoe. Ha. Puta, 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 puta. Ya, ni kiban geli. Hana payah pakai ija lé. Ya. Ha, ni nyan culok lagi geli. Ya, langsung cuci. Ha, nyan langsung juba keudeh u keue keudeh. Ha. Langsung beri batu. Bèk gadoh mita lé. Mita lé nah. Mita lé kayèe nah. Habéh dah kayèe, habéh dah. Habéh dah kayèe, ureueng ka dia. Nyoe dua lagi dah kerja. Nah, bang. Nah. Nah, ni kiban geli. Ya, nyoe lancar ma. Ya, ni kiban lebu. Nyoe culok lagak ya, ni culok. Culok. Iya. Na payah harus ya, na culok mantong. Ha, ti yu deh. Ka bereh, bereh, bereh dah habis. Hai. Nyoe kompor ya, yu. Kompor. Ya, oh, budi. Ka bereh, selesai.